Salut, c'est Kefren pour l'Hyperbole. Je vais tâcher de recréer un effet glow sur un dessin et vous montrer comment vous pouvez faire de même. Si vous avez les vôtres, c'est pas plus mal. Je vais les réaliser rapidement et vous condenser ça sur 2-3 minutes, promis. Je vous les laisse en format Photoshop dans la barre de description. Si vous avez les vôtres, ça marche aussi. Les sections sont disponibles dans la barre de temps si vous souhaitez skipper. Et moi je vous dis à tout de suite. Retro, bitch. Me revoilà. Le dessin est terminé, on va pouvoir passer à l'effet. Première chose, je vais créer un calque niveau pour baisser la luminosité, augmenter un peu les contrastes. Voilà, nickel. Maintenant, je vais créer un calque couleur unie, calque de réglage, avec une couleur verte, parce que c'est Green Lantern quand même. Celle-ci devrait faire l'affaire. Ok. Je vais me placer sur la vignette du masque et faire un CTRL ou commande I pour inverser et le rendre invisible. Je vais prendre mon pinceau, prendre un pinceau plutôt soft, passer sur la couleur blanche et peindre. Au niveau d'abord des yeux. Pas besoin d'être super précis, on va ajuster le tout par la suite. Vous saisissez l'idée, la première partie est de coloriser les zones que l'on souhaite faire briller. On va donc se retrouver sur notre bague. Il manque plus que le logo du costume. On n'a pas à être trop précis, mais on ne va pas exagérer non plus. Merveilleux. Ok, je zoome un petit peu pour rajouter au niveau de l'option de fusion du masque. Je vais augmenter la visibilité des traits noirs. Pour séparer les deux, je vais maintenir Option ou Alt. Comme ça, c'est nickel. Ok. Maintenant, je passe sur un calque exposition que je vais clipper au calque en dessous. Je vais augmenter l'exposition pour avoir la petite couleur bleutée qui va bien. Pareil, même principe sur la vignette du masque. CTRL ou commande I pour intervertir. La rendre invisible. Prendre le pinceau couleur blanche. Et je vais peindre de manière légère. Gentle, man ou woman, peu importe.
pour faire apparaître un peu de vert bleuté sur la bague et sur le logo. Merveilleux. Avant, après, ok, ça commence à faire son petit effet. Très bien. Maintenant, je vais créer un nouveau calque de couleur unie. Reprendre le même vert, Green Lantern. Cette fois-ci, je vais passer le calque en mode densité linéaire moins. Même principe, je vais l'intervertir, prendre mon pinceau. Et là, je vais prendre un pinceau soft, baisser le flux, parce que sinon ça peut vite dégueulasser la chose. Et je vais peindre encore une fois de manière très gentle, pour faire apparaître l'effet glow. Très bien tout ça. Je vais aller sur le calque niveau pour baisser un peu la luminosité, pour vraiment faire popper l'effet. Et continuer à peindre. Passer à la bague. Si vous êtes à la souris, vous pouvez cliquer et agrandir petit à petit votre pinceau. Merveilleux. Ok. Je vais répéter le processus, faire exactement la même chose, mais cette fois-ci, je vais prendre la couleur un peu plus bleutée. Donc calque couleur unie. Je prends la couleur, je passe le calque en mode densité linéaire moins. Je me mets sur la vignette du masque. Je l'intervertis avec CTRL ou commande I. Et je recommence le processus pour faire apparaître un peu de vert bleuté. Le regard commence à être affirmé. Toujours se rassurer sur ce qu'on fait. Important. Une fois que les lumières sont bleutées, je vais peaufiner les lignes. Pareil, je vais aller sur l'option de fusion du calque et baisser l'apparition des lignes noires pour que la couleur passe au-dessus. Super. Ok, très bien pour le bleu. Alors je trouve qu'il y a un petit peu trop de bleu, je vais retourner sur mon calque vert, me remettre sur son masque et repeindre un petit peu pour rendre le vert plus dominant. Je vais insister sur la bague pour que ça pop vraiment. Et le logo aussi. Voilà, très bien. Même principe cette fois-ci avec une couleur blanche. Vous connaissez l'opération par cœur, donc je vous ai passé la scène pour pas que la vidéo soit trop longue et répétitive. Surtout que j'ai juste rehaussé la couleur sur le logo du costume et un peu sur la bague. Maintenant j'ai joué sur l'opacité des calques, baisser le vert. Et le blanc, tiens. Voilà. Pour pas se tromper sur la prochaine étape, on va renommer les calques. Ceux qui servent de glow en glow. Je sais, je n'ai pas beaucoup d'imagination pour renommer les calques. Surtout quand il y en a beaucoup. Bref. On va dupliquer le premier glow vert avec un CTRL commande J et le placer juste en dessous. Celui-ci, on va le renommer reflet. Je vous l'avais dit, je n'ai pas beaucoup d'inspi. Le calque reflet, on va supprimer tout ce qu'il y a dessus. Donc on va se mettre sur la vignette et on va peindre cette fois-ci en noir. Donc on va passer pour supprimer son effet bien partout pour qu'il n'en reste plus une trace. Et là, le but va être de peindre là où se reflète la lumière ou selon l'effet que l'on souhaite. Si c'est sur le même dessin, vous pouvez suivre ce que je fais, même si c'est en accéléré, ou sur le vôtre, je suis sûr que vous allez vous en sortir. Voilà, c'est très correct. L'effet est terminé. On peut dupliquer certains calques glow pour augmenter l'effet. J'ai choisi de le faire pour le vert bleuté. Jouer avec les opacités. C'est comme vous le sentez. Vous disposez d'une totale autonomie.
Et la touche finale, moi j'ai choisi de baisser encore davantage la luminosité pour vraiment faire ressortir le glow. Here we go! Cet effet fonctionne pour vraiment tout type de sketch ou de dessin. Et je vais me pencher sur le deuxième d'ailleurs. Le principe est le même, donc je vais vous le passer en accéléré, histoire de s'amuser comme il faut. C'est ici que se termine notre vidéo, j'espère qu'elle vous a été utile et qu'elle vous a appris quelques techniques. Encore une fois, tous les fichiers sont disponibles dans la description. Si ce genre de contenu vous plaît, n'hésitez pas à vous abonner et à activer la cloche, beaucoup d'autres sont à venir. D'ici là, je vous dis à très bientôt. Bye bye.